Wagi d Transworld Radio Monte Carlo i ken-isiwlen s taqbaylit ɣef onde moyenne 205 mètres. Ayetma, mselxir fell-awen. Nnuba-agi n lexbar lxir, nebɣa ad awen-nqeddem kra ɛnan lqimat inefɛen deg ddunit. Ittwakteb deg wawal Ṛebbi, tudert n bunadem ur d-itekk ara seg wayla-s, ɣas illa di ṭṭaqa. Ur ttnezmayet ara ɣef tudert-nwen, ɣef wayen ara teččem, ula ɣef lǧetta-nwen, acu ara telsem. Tudert akter lqut, lǧetta akter llebsa. Meyyzet tigerfiwin, ur zerrɛent, ur meggrent, ur sɛint la tasraft, la lemxazen, lameɛna Ṛebbi yettqewwit-itent. Kunwi teswam akter leḍyur igenni zdat Ṛebbi. Qelbet amezwaru ddula Ṛebbi d lḥeqq-is, dɣa irkul leḥwayeǧ-agi ad awen-ttunefken s zzayed. Ṛebbi issen ayen teḥwaǧem, imi ur newwi ula d acemma ɣer ddunit. S tidet, ur nezmir ara ad nawi acemma seg-s. Ihi, ma nesɛa lqut d llebsa, ayagi ad aɣ-ikfu. Wid yebɣan ad rnun ɣlin deg ujerreb d teqract, deg waṭas ccehwat iṭurun, imi ɣerqen medden deg nnger d texṣert. Nebɣa ad awen-nemmeslay ɣef kra n lemtul Sidna Ɛisa i d-ifka deg lweqt-is i ṭṭelba-s akked lɣaci i t-iṭṭafaren kra n tmurt anda i iruḥ. Yiwen wass, Sidna Ɛisa yettmeslay d lɣaci s lemtul. Yenna-yasen sin lemtul, yiwen ɣef wayen iɛnan argaz ssaɛi. Yenna tamurt n yiwen urgaz ssaɛi terra-d aṭas. Dɣa yebda yettxemmim deg yiman-is. Yenna: "Acu ara xedmeɣ, imi ur sɛiɣ ara axxam, amkan, dɣa anda ara serseɣ tafellaḥt-iw?" Yenna: "Ataya wayen ara xedmeɣ. Ad ɛeddiɣ ad sseɣliɣ lmexznat-iw irkul, u ad xedmeɣ imeqqranen, akken ad jemɛeɣ deg-sen tafellaḥt-iw irkul akked wayla-w. Dɣa ad iniɣ i yiman-iw: A tarwiḥt-iw, tesɛiḍ aṭas n lerẓaq ixeznen i waṭas iseggasen. Tura ihi, steɛfu, ečč, sew, tezhuḍ." Lameɛna Ṛebbi yenna-yas: "Ay amehbul, iḍ-agi ad ddmeɣ tarwiḥt-ik. Ayen i tjemɛeḍ merra, iwumi-t ara yili?" Akkagi i tḍerru, ay aytma, d win ijemɛen lerẓaq i yiman-is, ur yesɛi ara deg Ṛebbi. Lemtel wis sin, yenna: "Ur jemmɛet ara i yiman-nwen igerrujen f lqaɛa, anda tett tkakkuct d ṣṣdid, anda fettken ttakren yimkerḍen, lameɛna jemmɛet i yiman-nwen igerrujen deg igenni, anda ur tett ara tkekkuct akked ṣṣdid, anda ur fettken ur ttakren imkerḍen, ɛla xaṭer anda yella ugerruj-ik, dinna ad yili wul-ik." Teslam-d i sin lemtul-agi i d-yefka Sidna Ɛisa. Anta lǧiha i deg tellam? Deg tin n urgaz ssaɛi, neɣ deg tin n win ittnadin igerrujen f lqaɛa? Awal n Ṛebbi yessefham-aɣ-d d acu iḍerrun d ssaɛi akked win ittnadin igerrujen f lqaɛa. Walakin tama i ilaq bunadem ad tt-ixtir, ad iẓer deg wacu i yella, anta lǧiha i yella. Ilaq ad ixtir lǧiha n lḥeqq akked tidet. D acu yellan d lḥeqq neɣ d tidet ara d-tinim? Ɛisa Lmasiḥ yenna-d: "Nekk i d abrid, i d tidet, i d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba ala yis-i." Yeɛni yiwen ur yettruḥ ɣer lǧennet, ur yettruḥ ɣer Ṛebbi sebḥanu mebla abrid-agi, mebla tidet, mebla tudert. Ayen illan d abrid, d tidet, d tudert, d Sidna Ɛisa, win isebblen tudert-is fell-aneɣ. Tura, neẓra Ṛebbi ifka-d i bunadem ad ixtir abrid-is. Ɛla xaṭer Ṛebbi ur ɣ-d-ixliq ara ccɣel wid iṣenɛen ass-a leɛbad g uzzal, leɛbad lkawiču. Ad lḥun akken i sen-iɛǧeb, akken i sen-iɛǧeb win i ten-iṣenɛen. Walakin Ṛebbi mačči akken i yexdem, i yexleq bunadem. Ifka-yas-d ad ixtir abrid-is. Beṣṣeḥ, imi ara ifak ubrid-nni, tusemma lweqt n lḥisab, ass i yesbedd, ass i yextar Sidi Ṛebbi ad iḥaseb lumma-is, ass-n ɣur-neɣ leḥsab ara d-nerr zdat lxelq-nneɣ, zdat Ṛebbi i ɣ-ixelqen. Bnadem ara ixtiren igerrujen f lqaɛa, ur ten-id-ttawi ara yid-s, ɛla xaṭer akken i d-nlul ara nruḥ. Ayagi d ayen i teẓram. Win yettmennin amḍiq n ssaɛyin, yeɣleḍ daɣen, ɛla xaṭer yuɛer i ssaɛi belli ad ikkes ssaɛi-nni u ad yerr lmaḥibba n Sidi Ṛebbi deg wul-is. Walakin ssaɛi, awal n Ṛebbi yeqqar-d belli ur ttarran ara lamana-nsen, ḍḍmana-nsen ɣef yigerrujen-nsen, ɣef cci-nsen, walakin ilaq ad tteklen ɣef Ṛebbi, neɣ ma ulac cci-nni-nsen ad ten-isruḥ, ad isruḥ tarwiḥt-nsen. Win ittḥessisen lexbar si tmura n ɛla berra deg lpust ad iɛqel kra lehlak ihelken leǧnas irkul n ddunit. Lehlak-agi ur itett ara leɛḍam n medden, lameɛna ilḥeq-asen deg leɛqel d ulawen-nsen. Lehlak-agi d amenni i yesɛa bunadem ad yerbeḥ iman-is. Mačči kan ad yesɛu cci aṭas, lameɛna acḥal bɣan ad uɣalen d isɛayen n tezmert, ad ḥekmen ɣef watmaten-nsen, ad sɛun tmurt aṭas i wakken ad ten-cekkren medden, ad ten-kabren. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, ansi d-kkan imenɣan, ansi d-kkan imeččeččawen gar-awen? Ɛni mačči seg ccehwat-nwen i ttnaɣen deg leǧruḥ-nwen? Tettemɛem ur tesɛum ara, tneqqem, tettasmem, ur tezmirem ara ad tesɛum. Tettmeččeččawem, tettnaɣem, dɣa ur tettawim ara, ɛla xaṭer ur tessutrem ara. Tessutrem, ur ken-d-ittaweḍ ara, ɛla xaṭer tessutrem ayen ur nlaq ara, i wakken ara tesferḥem ccehwat-nwen. Aytmaten d yessetma, ɛni mačči akka i yella lḥal s waṭas medden tura? Ṛebbi ifka-yasen leɛqel, ṣṣeḥḥa d tazmert, lameɛna ssexṣren lbarakat-agi ɣef wayen ur nettduma ara. Yelzem-aɣ ad nqelleb lqimat inefɛen, ur nettkel ara ɣef leḥwayeǧ n ddunit ara ifennun. Aytma, awal n Ṛebbi isefhem-aɣ-d nezzeh d acu i ilaq, amek i ilaq bunadem ad ilḥu zdat-s. amek i ilaq bunadem ad t-yeḥmed, amek i ilaq bunadem ad yawi abrid-is. Yenna-yaɣ-d d acu i d abrid-is. Tura, a gma, a weltma, tesliḍ-d i yimeslayen-is. D kemmi ara yextiren, d kemm ara iẓerren ul-im zdat Ṛebbi. Ma tettḥewwiseḍ tidet, ma tettḥewwiseḍ abrid, ma tettḥewwiseḍ tudert, atan d Sidna Ɛisa, d netta i ibeddlen ulawen-nneɣ, d netta i ɣ-d-iwwin tafat, d netta i d tafat n ddunit, d netta i d awal n Ṛebbi. Igenni d lqaɛa ad fennun, lameɛna awal n Ṛebbi ittili i dayem. Ihi, ay atmaten d yessetma, ma tettqellibem ɛemmal d lqimat inefɛen, mačči deg ddunit ara ten-tafem. Qelbet amezwaru ddula n Ṛebbi d lḥeqq-is, dɣa irkul leḥwayeǧ-agi nniḍen ad awen-ttunefken s zzayed. Lukan Ṛebbi ad ken-yessiwel iḍ-agi ad tbeddem zdat-s, acu ara ken-yini? Ɛni ad k-isemmi amehbul a gma, i kem-yini ay weltma? Ad kem-yini a tamehbult, alaxaṭer lqimat ɣef ay tettkelled ur ulin ara nnig ddunit-agi. Ula yiwen ur izmir ad ixdem ɣef sin imawlan, ur tezmirem ara ad txedmem ɣef Ṛebbi d lerẓaq. Nezmer ad awen-nini njerreb Sidna Ɛisa, nufa deg-s abrid ɣer Ṛebbi, anida nezmer ad naf lerẓaq ittdumun, yeɛni tudert n dayem. Ataya lqimat inefɛen. Win iteddun d Ṛebbi, deg ubrid igelli, atan ul-is dayem d lehna, d leḥsas iṣebber, di tawant icekker, imi Ṛebbi ur t-ittaǧǧa ara. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣefan, i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef lqimat inefɛen zdat Ṛebbi, nezmer ad awen-nceggeɛ kra tektabin deg wawal Ṛebbi s taqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Ketbet-aɣ, aql-aɣ nefṛeḥ nezzeh neqbel tibratin-nwen. Ataya lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ad aɣ-tceggɛem lɛelwan-nwen i wakken ara nezmer ad ken-nerr tabrat. Ataya ladras-nneɣ s taqbaylit, Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ma tebɣam ad aɣ-tessutrem ayen ur tefhimem ara, aql-aɣ nebɣa ad awen-nɛawen ad tfehmem abrid Ṛebbi n tidet. Ad ken-ibarek irkulli. Beslama.